Karbi Christian Voice. Ilitum aphan ladak thanlo je pini lahet mohet neli keporhi along sitame di, ilitum koson loma monit atum mate lap kalite sining di apherangke atum alam haihai ningje thek sita, jongsi kanghon avete kangreng dong lake, koson loma amir krakso puloma, kopiloma, lason anchotlo pusi ilitum aphan ladak thanlo. Lasi nanglitum isi pen krekethom langlo putangte, ladak than planglo, neli porhi pon pejatpo. Ilitum kanghon jongsi ave putangte nangli jonghe Arnam alam te montri thek adan do sita, nangli Arnam alam than theklo. Lapen nangli monit atum kemanghu meme alam di kethan thek, kemontri thek. Lapen nangli kekroi ong ke, Arnam aphan kekroi ong ke nangli me kachiprin doji an kachehodai ta nangli dolo. Lapen nangli mar do-an sitame nangli Arnam aphan dan pipiklo. Bonsitame akanghon jongsi avete lake thangta le ave pu ilitum aphan ladak ketok do. Lasi pini neli mohet kepudam alam athe ke lahenlo. Je ilitum pirthe along ke langdamlo putangte, akethe nei ke kanghon pusi ladak Arnam alam along pulo. Lasi la apersi angdengso krekethom along sitame nanglitum langlo putangte theklongji. Di kekroi ning kethe lapen kanghon, lason thom angbong pen kanghon helo si ladak nelitum aphan thanlo. Pulo putangte ilitum kopilo? Neli Arnam alam than thek aret. Bate neli kopilo ne kemanghu meme a-vision, bate a-prophecy thek aret. Bate ne dan pi aret. Bate ne Arnam aphan kekroi komat chehodai aret. Sitame neli kanghon ave putangte lake nephan thangta le ave. Ilitum aphan thangta le ave pusi ladak Arnam alam thanlo. Lalo putangte ilitum mathadamlonang. Pini ilitum Arnam aphan kekroi, Arnam aphan kechehodai, Arnam aphan dan kepi, ke-prophecy, di lapen keso healing mane kepame. Jo, lasonsi prekjam prekjam ilitum klemlo damlo, bonsitame ilitum monit aphan kanghon paklang thekthe putangte lake Arnam alam along pulo thangta le ave pusi ilitum aphan pudam. Pulo putangte ilitum kopisi non kachepindeng nai. Ahok kekroi ta do nai, ning kethe ta do nai, bonsitame ilitum ahokpet ke monit aphan kanghon paklang thek nai. Kanghon pusitame ako nanglitum langlo putangte, hala Luke angdengpi 10, angdengso, Luke angdengpi 10 nanglitum si pulo putangte haladak theklongji. Luke angdengpi 10 lapen angdengso lake ladak 30 pen 37 an do, ladak athepi along ketok Jerusalem pen Jericho kedam abang pu haladak ilitum aphan kethan do. Lasi inut aron thekser abang Jisu aphan lake karju alam lo. Jisu aphan arjulo je, haladak athak an abang ani pudam liatpo. Jisu halaso aron thekser amonit aphan kethan lason helo, je isi tomo system si, tomo hisap si, halabangso aron thekser amonit aphan Jisu Khristo abang thanlo je inut amonit je koson loma Jerusalem pen Jericho atovar dambom un ahut alangli kopilo ne bepar tong kedamji aphan lo ne, beha lo ne, kopilo ne alangli Jerusalem pen Jericho adak atovar dambom un ahut menmen dokai atum labangso amonit aphan tengkheng jutlo pusi ladak toklo, nanglitum Luke angdengpi 10, angdengso 30 along pen lang lo theklongpo. Menmen alangtum tovar dam un ahut dokai tengkheng jutlo amat labangso amonit aphan ape rit plok si, un an thek si, chok si, tovar adung pati lailo, lapen amat dokai atum ke katruplo. Lapen labangso amonit akopai keme pusi pulo, akopai keme inut akurusar. Alangli labangso tovar vanglo. Labangso tovar vanglo amat hala jitu dokai arideng kesung, ketheng kechok ketilai amonit aphan thek ablonglo pusi pulo. Amat labangso akurusar abang kopilo ma? Labangso amonit aphan theklok amat tovar kaprek sui phit amat parplotlo. Lapen adunthu ako lason thakthaksi inut Levi amonit vanglo. Levi amonit vang pen amat labangso atokai angdeng ke areng keso ketilai amonit aphan theklonglo. Theklong amat la sitame labangso amonit aphan lake kosonlo, lang kangding amat parplotlo. Lapen bang kethom kechok abang ke inut Samaria amonit pusi pulo. Inut Samaria amonit vanglo. Amat labangso atokai angdeng areng keso ketilai kerem krung amonit aphan theklonglo. Theklong amat labangso Samaria amonit ke labangso amonit aphan kangjinso thepiklo pusi pulo. Ingjinsolo. Ko-an ne alangli ingjinsolo amat labangso amonit abang adung an damlo. Adung an damsi la atokai arideng areng keso ketilai amonit aphan halabangso Samaria amonit alangli amek jangthu pen chamlo, dovai oplo, pinperlo, ajarlo. Lapen amat alangli dok, alangli methang kardom aka-ut athak nang arthangsi puthot aluhi ahem mate se kelang ahem vanlo. Se kelang ahem vansi labangso amonit abang, Samaria amonit abang, la se kelang ahem thu amonit aphan pulo, "O, nang labangso amonit aphan la natha langnon," pusi pulo. Lapen alangli rideng along chikaisi athia along pen ulaisi labangso amonit aphan tekanglo, lapen pukanglo, "Nang labangso amonit aphan la nanon, langnon. Lapen tangka kekhoros dam kedam ko-an ma, puthot ne nangkachirui ahutsi nangliphan puthot pikangjupo," pusi hala atokai angdeng areng keso amonit aphan labangso aluhi ahem, labangso Samaria amonit abang pikangkoklo. Lajo. Lapen amat damjuilo, lapen hala Jisu abang aron thekser aphan arjulo. Je, aron thekser aphan arjulo, labang kethom angbong pen hala atokai along areng keso ketilai amonit aphan ke komat abangsi ketebok abanglo pusi hala Jisu abang aron thekser amonit aphan arjulo. Aron thekser abang arjulo, "O, komat ma la jitu alangliphan kangjinso kepaklang, alangliphan kelana abang henlo, alangliphan kangjinso abang henlo," pusi hala aron thekser abang Jisu aphan thaklo. Anke Jisu abang labangso aron thekser amonit aphan pulo, "Tangte nang damra lapuson le klemnon," pusi hala aron thekser abang aphan Jisu Khristo abang pulo. Pulo putangte pini kosonlo ma, halaso a-Samaria amonit ke labangso atokai aphan kechini kali, atokai arideng areng keso amonit aphan kechini kali. Tovar damphri damphro ke monit dopikji, kechini amonit chot kaliji ke. Sitame labangso amonit ke chechinine pin sitame alangli kangjinso, dei, kangjinso kethepik. Mate alangliphan kanghon kethepik pen ajok alangli ejinsosi alangliphan la nalo ponlo. Jo. Lasi pini ilitum sitame lahelo keklem nangji ke. Ilitum kechini vang amonit aphan chot le kerap nangji kali. Ilitum ke kachinine pin, kekai theklongle pin amonit aphan sitame ilitum alanglitum akesung phodunlo, alanglitum akesiksak, mate alanglitum lasonsi pine akeduk kesung pholok putangte, ilitum ke kerapdun nangji ke akenangsot. Athe mane hala Samaria amonit sitame Jisu Khristo aphan lasonsi pulo. Tangte pini ilitum helo Samaria lo. Lasi ilitum sitame pini Arnam aphan kekroi, Arnam aphan kaphere atum putangte, monit atum akesung along karjapdun, akerapdun, lahelo kenangsot. Lapen nanglitum ako hala isi ajon angdengpi, isi ajon angdengpi 4 lapen angdengso 7 along sitame nanglitum langlote theklongji dei. Nanglitum methang methang a-Bible chipur tame, neli akethan dam ke le damdedet, lason dokok kethek mene, neli la isi ajon angdengpi 4 lapen angdengso 7 along nanglitum aphan nangporhi pidetpo, nanglitum arjudun tame. Kachinghon atum, ilitum lahin lahin chinghon nang lonang. Pima kanghon ke Arnam pensi vanglo. Kanghon kedo abang ke Arnam asolo. Lapen alangli ke Arnam aphan chini. Ladak sitame isi ajon angdengpi 4, angdengso 7 along pusitame ladak pulo, korte marli atum, ilitum lahin lahin chinghon seroi nangji pusi pulo. Athe mane kanghon ke Arnam pensi kevang, dei, lapen kanghon kedo abang ke Arnam aphan chini pusi ladak isi ajon angdengpi 4, angdengso 7 along itum aphan thanlo. Lapen nanglitum ako hala isi ajon angdeng phli lapen angdengso nerkep along langlo putangte haladang sitame theklongji. Dei, kanghon kave abangke Arnam aphan chinine tangho. Pima Arnam ke kanghon pusi haladak ketok do. Lasi pini ilitum lahelo, Arnam aphan inghon thek nangji. Lasi mo pen neli kipu alam lahelo, kecheng kanghon thek nangji. Dei, lasi pini ilitum jongsi kanghon ave putangte lake itum jonghe le nangli Zion theklong, jonghe le nang Arnam alam montri thek than thek, bokte jonghe nangli danpi, jonghe nangli Arnam aphan chihodai, mate nangli jo klem nang an klem alo sitame kanghon abang ave putangte lake thang ale ave pusi haladak ilitum aphan ketok do. Lasi pini ilitum lahelo keklem nangji. Lapen ilitum langdam thulo na. John angdengpi kethom lapen angdengso 16, haladak ilitum kadokave tame lake kechinine abang ave. John angdengpi kethom angdengso 16 along alam ke, Jisu Khristo kopi apotsi thengparpan athak nangkethi nangkejangrem, dei, labangso pirthe along he. Haladak ilitum aphan tokdaklo ke dei. Jisu Khristo ke labangso pirthe along kevang ke alangliphan kekroi atum anta paduta kevirvedetji, bonta kejut un-e achethe kelongji aphansi alangli thang asopo po pumpet ta pirthe athak nangtoisi apran chipidam. Lahelo ilitum ke kanghon. Lasi pini Arnam sitame ilitum aphan kanghonsi nangkethan. Apot pini ilitum sitame alangliphan kekroi atum, alangli sangho atum keplangji putangte, ilitum nangli ahok kekroi ta do nangji, dan kechipi ta do nangji, kemontri thek ta do nangji, Arnam alam kethan thek ta do nangji, lapen nangli prekjam prekjam kemahung me akam ta klem thek nangji, bonta me ilitum kanghon abang ke kenangsot. Athe mane kanghon jongsi ave te lake ilitum aphan thangta le ave. Pima kanghon kave abang ke Arnam aphan chinine pusi ladak isi a-John angdengpi phli angdengso along nerkep along ilitum thandak. Apot pini ilitum Arnam aphan kekroi asangho atum do-an kaiketa ilitum kanghon abang ke ilitum lake itum chitingne den nangji. Nangli konane tovar dam ho pon ho, nangli komane ho kejinso meme theklonglo putangte, nangli jongsi un putangte, nangli lang ebok, nangli tekang nangpo. Lapen konane ahemtun ilitum theklong, haladak lasonsi pine ningduk ning-oi, pine lasonsi ekdom ason ason akesung putangte, dokok ilitum rapdun nangpo. Jakong pen punon, ikhi adat pen punon, pe ri pen punon, kecho chun ahormu pen punon, ajat pen punon. Sitame ilitum kanghon chepaklang thek, kangjinso chepaklang thek te, labangso amonit along ke lake Arnam do, lapen lake Arnam aphan chini pusi ladak hastro along ketok do. Pulo putangte pini ilitum la kadokave ason ta do nangji, kadokave akekroi pen la kadokave ta do-et nangji, bonsitame kanghon abang ke kaiketa me ilitum pavirveden nangji. Kanghon ke non labangso akai chot kali, ilitum mo akai, mo karjong akai along sitame kanghon ke do. Lasi Arnam alam kemontri edan do sitame lake doverve pusi isi a-Korinth angdengpi 13 angdengso nerkep along dak haladak kepu do, nanglitum langlote theklongji. Kemontri thek adan do sitame lake dovervedetji pusi kipu do hadak. Ahoklo, ilitum nangli jonghe montri thek, jonghe prophecy thek sitame labangso adan ke dovervedetji ilitum along. Mo ahok akangsai abang Jisu Khristo vanglo putangte, dei, halabang helo ilitum ahok. Non neli punon, ba pak punon, neli jonghe Arnam alam than theklo sitame, neli labangso kethan thek pen neli labang ke ikai dovervedetji. Neli ko-an ma Arnam aphan kiri hosi lake dochotji, Arnam aphan ri jongsi kepanunglo putangte labangso ahormu ke neli pen chehlo binji. Sitame nangli jongsi kanghon doverlo putangte lake non akai pen mo kejut, mo karjong akai anta la nangli long doji. Lahelo ilitum kadokave pini Khristo aphan kekroi, kethe keding asar abaideo kadokave tame ilitum lahin lahin chinghon seroi nangji, bang akesung keduk kepholok apot ilitum rapdun thek, inghondun thek nangji, lapen ijinsodun thek nangji. Athe mane kanghon ke lake nangli pen le kevang kali, neli pen le kevang kali, pirthe, Karbi Anglong keja atum pen le kevang kali. Lake konat pensi kevang, lake sining pen, sining pen mate komatlo, Arnam along pensi kanghon ke kevang pusi ilitum aphan thanlo. Lalo putangte pini ilitum lahelo kanghon thenei pu alam ilitum kadokave sitame ilitum chini lapen kadokave tame thek. Lasi piningve neli nanglitum along karjap pen la kanghon thenei pu alam athak neli kecharlidam. The theni jongsi akechok do putangte lale nanglitum dengponnon. Akechokche an lake neli kesoi pangtanglo pura nanglitum pu karju pen pu patet ponnon. Pini ave neli nanglitum angno karjap pen Arnam alam kacharli la-ansi pejut koklo, puthot non mei kejapon chairperson aphansi apor pitulo, kardom.